channel asibu nuksibiduna subscribe tawbiramo, like nambiramo amadi bell icon dasu nambiramo. Wari asi chahi kharagi mamangda asengba thokiba wari amakhakni. Nongma numidang wairamni pukri mapan adugi lampang macha aduda nungti numit khudingi tawdaba yadraba mathaugumna nungsi ngasisu mamanabi kayaga punna sanari. Thengnabagi nungaiba aduna mamana hek kauraktriba makai yumda hanjinbirakpa jat natte. Sana numitsu mayumda changkre makhoisu mayumda changnarai. Nungsi yum hek yaubaga makhong makhut hamdoktuna duk thamai thalammi. Loiraba matungda mache mabung kayaga lairik ngahak amuk pai. Mamana chak loiba ngaina. Nungtigi matawgumna numit asi amasu hauki nong hek nganbaga school chatpa halakpaga amuk sanaba hanagi hamuni nongmadi nushi nungaina sanaringai matam asida mamana kaurai sauna nushi mamagi manakta laklaga asumna khumlai kaino nusigi mamana asumna hairai dukanda amukta chalo lao nushina talle ai ithanta chatpa kizai. Nungsigi mamana ichadi maram mokpani amukta chalu lao haiba mamada nungsi saurabasu sauna chatpa tarami. Nungsina dukan chatkiba matamdadi yamna mamdabana karisu khalamde. Sandhya wairamgi dukalsing adu pot leiba lakpa mi adu asuki matik yambana halakpa matamdadi mamba haibadu oire. Sum lakpana lairang machil adusu yorai. Leirak aduda mi amata chatpasu uramde mahangna khara chatlaba matungda mai adusu khanghaudana sat launa mutki. Mahangna ningmang koyeng yengduna lakpa matamda makhoigi leirak aduda Hainabi mafam ama lei. Thainadagi hona nungjeng saibi lei haiba mahaksu khangi tawbu kina laklibani. Adu leibaduna mamada mana dukan chatpa tali hairiba oirammi. Maisu mulle sum lakpana yausalla I mafam adusu. Nungsina lagliba leirak adugi matai-matayda wapal sangna pareng oina hauri. Marak aduda uthum panbi achauba amana musin muna chauna fanduna leptuna leiba adu nungsina lapna urammi. Wapal marak adudagi sot break hek laurapa matamda kiraduna satchat leithoktuna yengjai. Kanasu leiba udrabadudadi sor mapi sangna hondoktuna yumlomda lakpagi lambi aduda amu yengthorai. Mahakna hek yengthorakpa matamda karino khangdaba posa ama mamangda leptuna leiramba adu ubada nungsi khanglaw-lawraduna mahakna leirakliba pot adu makhada sat thadai. Tan chanabagumdana nushina lauba hek loiraba matung mai adu satlai. Mai adu laklaba matungdadi mahakna uramliba posak adu mangkhirami. Tanja adu lauraduna nusina mayum yaunaba kanna chela ami. Hove mamagi manakta changjarai. Mamana kari daurage sor mapi holibadudi haina hanglammi. Nushina mahakna ukriba adu mamada tamlambi. Mamana asumna hai nahangna uriba posak adu karino. Nushina asumna khumlai midi mali adubu pulap ngauraga lepaga leiramba aduda kimankhraduna kanna lauraga pot adusu makhada thadakre. Nungsigi wafam aduda khangle mamana nushina thengnariba posak adu Laingou ni haiba. Nushibu kidanaba mamana asumna themjenbirai. Aikhoidi Laingou se amuktabu thengnajage haina ngairibani paisa kita puge haina adubu paisa puroitaba ichanupi sida oina thengnaraga leire. Khangani mathangdi mahak aina chatpa matamda thengnarabadi nangi mahut sinduna paisa puraga lakadoribani aduga ichagi achapot leige. Yarabara si oiradi asumna fagi tawraduna nushigi akiba adubu mamana themjinbirammi. Nushina asumna hai ima aina thengnariba lai adu mabuk fabara karisu tawdabara makhoidi angang chadaba laira. Nushigi mamana asumna hairai lai angouba asidi phai laimu thengnabada mi si haibagi wani lai angoubadi karisu tawde aduna
Nangsu wakaldo karisu khanjiluraganu. Nungsi mamagi wafam adu taraba matungda kiramlabasu khara makhaidi fare. Asum tawduna numitumasu haukre. Nongmasu Nungshigi mamana mapanda kon fengduna leiringai matam asimaktada Nungshina mamabu ngaibige haiduna sumang aduda sanaraga leirami. Nungshina sumang aduda sanaba yaba makai sanaraba matungda mamaidu thonggalomda leithorakpada karino khangdaba posak ama leptuna leiramba Nungshina urai. Nungshina kiraduna mamagi mananganda satlauna konduna ima ada karino ma leiri yengutu haina Mamada hairami. Mamana satlauna ontoktuna yengba matamdadi karisu leiramdre. Nungsigi mamana karino nangna uribabu kari urage imada hairau. Nungsina ima kon fengbado khara thuna loisalo ai yamna kire. Hauzik aina sumangda sanaraga kungthonglomda mai asi onthorakpa matamda yamna hanuba nupa ama mahakna khudai ama seliba khudai aduga machu chap manana makoktasu yetliba khudai aduga machu chap manana lengjumdasu ama yali ahan singna tawnaba mawong adugumna makhut ani adu matungda pullaga aina sanariba adu leptuna yenglaga le aina yengbadasu mahak adu machi kari amata lengde mamit adusu yamna lawi Magi mamai aduda manaton atay panbadi amata ude tawbadabu mamit adu khatani aina uriba mamit adusu yamna lawi mana yengduna leiramba mawong adu kibadagi aina imada konsilak ibani Nungsigi mamana pharese kasho khalunu mi ahanna nangna sanaribadu ubada nungsiduna asum yengliba oiramani phare imungda changlasi lako asum haina Mama macha anima imungda changlai nungsidi numitumasu ngasai mangonda yenglakhiba ahal adugi mamit adutabu uduna leirami nongmagi nungsi adu masado sonthaba haurai ayong nungthinda karisu tawjadrabasu numidang wairam hek yorakpaga masa adu laihau hauba hekta haurai nongmagi nate nungti numit khudingini tawriba matau asi nungsigi mamana mapuda asumna hairai Nungsi ase numidang wairam masa sagat pase adum hawi phaba kauba leitare chaba lairik amukta yenglaga chaban amtang thadoknaba tausi paba nungsigi mapu adu maivani chaban thaba nungsigi mapuna loina tawi nungsinabu hek narabadi mapu aduna laigi lairik yenglaga chaban thadriba makai hek phadi aduna mapudunasu phagi asumna tawrai amuk haurabaro isu tombigi chaban thabada khongbala hek thalndriba makai ipuna chaban thadokani asumna hairaduna nungsigi mapu aduna chaban lairi yenglaba matungda nungsi adubu chaban thadokpirami chaban tharuraga changlakpa matamda nungsigi mapuna asumna hairai isu tombi farabara haina hanglai Nungsina asumna khumlai fare pupu haina ahumlak hairai adudagi mapu aduna fare ngasidagidi isu naba faradabani adubu isuna ongna kriba lai asi achamba nate iput chaban thaba thokpada khangle ipuna loinamak langdainaramavani ngasidagidi ipuna magi mahanfamda halalamavani karisu tawraroiko isu Nungsiju masada leiramba anabasing adu pharaduna hanagi matawgumna leire mahakna Laingou thengnakriba mafam aduda hauriba uthum palbi adubuni lai illi hairibasi ayuk nungthengi matamda nungsigi mamanavi singa loinana uthum panbi makhong adumaktada uthum mana hekpasu chatli mana adu heklaba matungda angangsinggi hainabi kwa tapi sanaduna Nungaina adumak sanaribani tawbadabu numidangi matamda uthum panbi aduda nungjeng saibi lei lai fatabasing marakta thoi haibagi wani ayuk nungthilda angangsingna sanaba matamdadi karisu tawramde haujiksu marakta amam athengda kanagumba miyoising mathanda chatpa yaurabadi mafam aduda lai fatabasing marakta hek thengnai hainasu hainari
ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯃꯝ ꯑꯊꯦꯡꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯔꯤꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯊꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯄꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯗꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯎꯊꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯟꯕ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫